1984 Ttaadc 6 Schedule Manma salnargai tini khumulungo naithatok himbotok himlaye jotok tipramothani MDC te MLO te YTF no khobai TW no khobai joto himbotok himlaimani mamplu kasai phaga sinaro 8 Schedule tobnai rokni mangthong kaijak tongmani thayobo thangai khumala rok riwoi borokno borom ya pharmani Ttaadc ni 6 Schedule mamna teye kok sai khanarika Ttaadc ni CM borom ganang Runel Debroma hani basano muthanga bag coba ongkota abu bagara hani basano muthanga bag coba ongkota abu bagara lugu chongai da lama te himai manthai na rina phaiga lugu chongai da lama te himai manthai na rina phaiga chini hanu tui chung thangjakha bwkhani buthai bumul kumakha chini hanu tui chung thangjakha bwkhani buthai bumul kumakha bagara se hanati manai gili tikangbai yongma mansina bagara se hanati manai gili tikangbai yongma mansina hani basano muthanga bag jogo laika ache dingo laika sono jogo laika ache dingo laika sin satele jakha sin pogja di tongkha sin satele jakha sin pogja di tongkha tama joraba phai sokha borok no borok loglaya borok no nainai se borok satokhe borok harsinai borok once good night noro Hani birimanayau Haphang 23rd August 2026 Tini ni os halono sini sing 6 schedule ni salhne eba sini Ttaadc Manma ni salhne 43rd foundation de Palaijakha os halno regi sing tini Ttaadc administration sing sini kumulung hati ni sini je Ttaadc foundation eba Ttaadc manthani je choba khlai singno all rights ruthani je asik lorai khlai singno je o manthai manrumani o heroes rongnobo o warriors rongnobo sing khumalarnai khumrunai tebongno borom yafarnai sini statue sini borom gunang sini sar Samocharan Tripura sini Nogendra Jamatia sir sini Drakomariang tai je statue sarabo je choba khlainai sini borom gunang sir Horinath Dev Burma te kubang mamdike warriors dong je sini borok ni bagi choba khlai je o ADC manthani onek lorai khlai tubukha ngamoi tini no salone guruttopurno ta kaise singtini ni o salo omono message domu songoje singjotono tebo manthai manakai tebo sini land rights hindi sini constitutional solution hindi tai bibinno je manthai sokte manthani singtebo choba krakma khai tai bishesh koira singjoton thanjama tongnai karon ki sing thanjage tongkaise sini manthai sokte manai omono message tongnai joto lukurongno tini no foundation de ni salo jotono khakam yaporo hamjamung yaporo tai thansa tongnani message no tonino sing jotono bubagrano uklukti phanmar laini o kongno sainan kokpai